Omugandi we Major General Gregory Mugisha Muntu eriizooba yaasiiba omu disiturikiti eya Kyankwanzi hamwe na Kiboga arikushaba abantu obushagiki okumutoorana ahabwa Purezidenti bwa Uganda. Kubanga singa tuli kyekimu, nze nandibadde nga nkyali mu gavumenti, kubanga General Museveni lwe yanzijja mu bwakomanda nampa obwa minisita, nemuwandiika nemusiima okumpa ekiseera kye yampa okukamandinga amagye obwa minisita, nemugamba, "Ssebo, sigala nabwo." Singa tuli kyekimu, nandibadde nga nkyaliyo nga tubakarakata wamu. Omuri Bukomero ahu yatandikira, abatuura bamworeka ku baine obuzibu bw'enshonga z'okwiba amataka, kandi ogu yabagira ngu ku baramutoorane ahabwa purezidenti, enshonga ezi niziija kukorwaho. Tusaanidde okukkiriza netutegeeragana obulwadde obwo buvaawa, okoleganamu okulaba ntuzimba omusingi ogutaliimu obwo obulwadde. Olwo ne bwogenda mu bintu byo ng'okola ebibyo, kasita politics ng'ali ku mulamwa, awo tofaayo. Muntu yaza omu myanya endiijo nka Rwamata, ahu yabugabuganaho n'abashuubuzi abamugambira ebizibu ebirikubakwataho. Waba ekkubo, tetwandibadde muki ebizibu byono bye tulaba. Eggwanga ligagga, ettaka kimu, amazzi bitundu ebisinga obungi nga muno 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 mulimu emigga, mulimu enyanja, amazzi gano agali fresh. Ahandi ahu yaaza n'omuri Kiboga, ahu yaaba ari omu bwerinzi bw'amaani, kandi oku hari omukaikuru owamushabira eshaara ngu Ruhanga abaase kumukwatiraho. Katonda waffe omulungi ow'ekisa, obanga kyekiseera okukyusa mukadde waffe, akyusibwe, obanga si kyekiseera, Mukama, byonna gw'obimanyi. Oku Muntu yashaba Abanyayuganda ngu bamuheereze akaruuru abaase kukora aha nshonga zaabo. Ate n'okuba mu kiseera oba mu nsi awali obwenkanya, ate awali obwenkanya bwe musingi gwaki gw'eddembe. Ekintu amu kyebatategeera, ate tetukikkirizaganyako ne General Museveni ali mu buyinza. Mugisha Muntu ku yaruga omuri Kiboga, yaza omu disitulikiti ya Kyankwanzi, ahu yaza omu myanya endiijo mingi arikuronda akaruuru. Ndi Edwin Ram ahabwa TV West, agacencwire.